And okay, wait. Okay. Everyday background. Okay. Hello everyone. Okay. Um, okay. Just maraming hapon po sa tuyang gabos and welcome to the fourth part of our Partido State University Balongbibog Talks COVID-19 segment. Before I proceed, may I inform our participants that the lecture is being recorded and will be uploaded in social media at the end of the lecture. I'm Earl Hernandez, the Museo Isarog curator, and I'll be moderating this lecture this afternoon. May I also remind everyone to please mute your microphones. Okay. The Balongbibog Talks COVID-19 segment is sponsored by the Partido State University through the Center for Partido Studies directed by Dr. Danilo Hirona, the Partido Economics Institute directed by Rolan Jon Bulao, our lecturer this afternoon, the Museo de Isarog, and the College of Arts and Sciences headed by Dean Erlinda Basilia. For a very short recap of our series, last Monday, Dr. Hirona discussed the historical accounts of epidemics in the Spanish Philippines. Last Tuesday, Ms. Lizelle Atole discussed the biology of the COVID-19, while yesterday, Ms. Vanessa Romero discussed the mathematical models of COVID-19 in the Philippines. The math models are the one of the key scientific tools in flattening the curve. Today, we will talk about economics and COVID-19. Our lecturer uh, is an economics professor of the College of Business and Management and the founding director of the Partido Institute of Economics of the Partido State University. I am now giving the virtual floor to Mr. Roland Bulao. Okay, thank you, CJ, and good afternoon, everyone. And so, my topic is about in-out or trade-offs amid COVID-19 in Camarines Sur. So, ini ang magiging flow po kan sa kuyang discussion this afternoon. Some on economics in 1776, the economics of pandemics, and finally, ano ang specific station sa ngunya manong trade-offs na kinakahampang ng mga taga Camarines Sur. So, nag-unang economics kang 1776, sarong philosopher, si Adam Smith, nagsabi na ang dapat inaadalan kang economic, mga manungod sa kayaman, as in, poder. Hindi na bago, pag-abot 19th century, na bago ang focus. Duman na sa ordinaryong kalakawan da akang buhay. Sabi nga ni Alfred Marshall sa iyang librong Principles of Economics na na-publish kang 1890, economics is a study of mankind in the ordinary business of life. So yun naman ang focus, itong pag-aadal ng mismong ordinaryong pagbuhay kan mga tao. Pag-abot kang 20th century, pinakasikat na ekonomista kang panahon na iyan, iyo si Paul Sambalton, nangganan nga ng Nobel Prize in Economics. Sabi niya, ang pinaka-focus dapat kang pag-aadal kang economics, itong kung paano na maximize ang napapaurog mga tao ang paggamit kang mga limitado or scarce productive resources. Para ini, maibariwas as in magamit ang ibang tao as in ibang mga komunidad as in anwaan. So, isurat na iyan, definition na iyan ng economics, ang publikaran sa iyang textbook na ginagamit yan sa manlain na universidad sa bilog ng Kinaban, ang title man nga Economics, ka 1948. Ngunyan na 21st century, igwang bagong makahulugan ang pag-aadal ng economics. Sabi, init ang pag-aadal kung paano ang mga tao nakikisalamuha sa labang saro sin sa iyang pagkatan. So, kaya pig-emphasize ko ining natural surroundings dahil inaningon yan ang nagiging bagong trend sa pag-aadal ng economics. Para makahamar or makagibon ng mga kabuhayan, kasi kung paano ini nagbabago sa paglipas ng oras. Dahil digdi, ang economics da amano mo kung paano kita nagkakaigwa ng mga bagay para kita may makakan,
may mabakal, may ma-enjoy na mga gamit. Kung paano kita nakikisalamuha o nakikiibaan sa labang saro, kung paano nakikibagan, nakikisalamuha man sa tuyong kapalibutan, asin ang panghu, paano nagbabarago mga tulong na banggit sa paglipas nin oras. Ini ang definition niyan kang apod na core team na nag-publish man kang e-book mobile app na The Economy ng 2017. So, suod ipinahiling na mapuna sa pag-discuss kang economics of pandemics. Suod na ipahiling sa to ni Miss Vanessa Romero manungod sa curve. So, ang background kining sinasabi tang flattening the curve. Ang lambang nasyon, nahiling to yung screen po sa Japan, sa Kutsiran, ang ning kapasidad ni apod na beds for every 1,000 people. May sa listahan ang nangingin ang kolelatig di iuan Iran. So, but sihon, pag sabay-sabay kitang nagka-hirilang, di makitagabos ma-accommodate kang sa itong mga hospital. So again, hindi malaog man ang economics, limited or scarce na mga hospital beds. So, di niya basta-basta ma-afford, nagabos kita ang COVID-19 ngayon, di kita makayanon kan sa tuyang healthcare system. So, ini buot sabihin ka ining flattening the curve na pag-discuss suod ni Romero. Ang flattening the curve, kuyendig dining linya, na kung saan hanggang dyan lang ang kapasidad sa itong healthcare system. So, may hilingin kung ining langkaw na ining lampas na siya sa care system capacity so talagang disaster. So, ang target is ma-flatten or mapababa yung peak kang numero ng mga kaso sa nation, for example. So, konsepto manungod sa economics of pandemics, inapod na external effects or externality. So, sa pinakasikat mo yan na term na ginagamit, na social distancing, na bago naman nga ni kang WHO po ng physical distancing. Basically, sinasabi mo lang, magrayo kita sa lambang saro. So, ang social distancing or physical distancing, igo siyang private cost, pero igong social benefits. Private cost, syempre, kaya puwantang limitahan sa itong pagparaluwas. So, it's a cost dahil kawarantayan. Pero grabe ang social benefit at pag mas dikit ang sa exposure sa lambang saro, syempre, mas madikit ang posibilidad na maulakitan at maka-acquire kang helang. So, if people only equate private benefits and costs, there would be insufficient distancing. Paano ni mangyayari? Kung iisipon ka lang bang saro sa tuya, hassle man na maray para follow ka yung social distancing na ini. Na pag nagpararayo ako, baka masingitan niya ako sa pila dyan. Or di ako makabakal kan sa kuyang baka sa buhay. So, magkakaigwadaan ang inapod na insufficient distancing. May hiling ba ganito sa mga pilakang mga sakyan, halimbawa sa mga borders, ang mga panuaan. Di man nasusunod na ang physical or social distancing dahil nga sa parang kaining realidad. So, anong ginigribo rather ngayon kang mga gobyerno all over the world? So, number one, sarado ang mga establishmento, mga opisina, tapos na darakulang mga okasyon, sara na po, cancelado ang large gatherings, tapos may restriction sa mobility, bawal nagparuluwas. So, yan igigibukan sa itong malain-lain na gobyerno. Bako lang sa Pilipinas, all over the world. Ang igigibukan mga gobyerno, iyo ang testing. So, again, similar to social or physical distancing, igaman siya yung private costs, social benefits. Why? Kasi in general, pag mapatest ka, kasi nagastos, syempre, kita magastos ka. Nakakang symptoms, similar baga sa dawa ng helang na nagkakaiwang tama pa hospital, magastos syempre. Sa pamahay mo, sa bayad mo sa doktor, sa ER, may laboratory test and so on. So, medyo mahal. Grabe ko ang social benefit. Dahil kung dakul na tao nagpapatest, dakul ang maaram, mas dakul kitang mal-detect na mga kaso, mas ma-isolate quarantine ta mga taong iniyo. Again,
kung ang mga tao equate lang ang private benefits cost ang testing. So, pwede digdig ng gobyerno, syempre dapat subsidize. So, kadalasan man sa mga gobyerno yan, yun na ang ginagawa. Sagot na ninda ang gastos sa testing. Tapos, ang panduwa syempre, obligate mandatory testing. Like, expose na sa mga lugar ng COVID-19 cases or na-expose ka lang sa mga positive. So, required ang pangtulo syempre, parang ninadangog tanaman, ini na po na vaccine development. Syempre, sangon yan, iwas ang kwarta, at syempre, tigil kang research and development, gastos yan. It's not profitable. Even after pandemics, di patuloy kabawi sa sobrang gastos kang pag-develop ng vaccine, automatically mababawi ka itong mag-ibo kang vaccine ang sa indang pigastos research and development for this vaccine. Tapos, anong pwede din gibuhan ka mga gobyerno? Siyempre, subsidies or supportang financial sa gobyerno. Ang sunod na concept related sa economics of pandemics, ini na political preferences. So, aram ta, may mga exposure na tao, may mga sintoma, nagka-quarantine. Pero again, igwa na naman siyang cause. Di ba, boring, sa loob kang harong, nagayang ginigibo, may mismo ginigibo mo. Pero bigyan ng social benefit. Kasi kung buong igwa ka ng COVID, SARS-CoV-2 na virus, edi na nag-benefit ang society. Kaya grabe ang social benefits kaya yan. Dahil ang maililigtas sa COVID-19. Actually, yun na ang problema ta. Private benefits are few. Kaya pagod ako yung sinaghabog, matandaan ako ang nagkagaradan na doktor in the past dahil may nagharam na tao, imandasin na na-expose. Kasi didikit man sa private benefit, yan, paglaman pa rin daw na-expose or may symptoms ka, pa-quarantine ka. So, for 2 weeks, may kalamang contact sa outside world or mas sa makikisay sa miyembro kong pamilya. Tapos, iba pa dyan itong magkakawara trabaho. 2 weeks ka ba naman mawala sa trabaho, di may panasa or pwede matanggi ka na yung trabaho mismo. So, ang ibang tao, nag-self-quarantine man giraray. Kasi bagan dyan, ininapod na social preferences. Kung sa tong sosyedad, sa tong komunidad, sa tong kultura, iwa kita itong concern para sa iba, na nagtutubod kita na inisarong civic responsibility, then pusa kita mag-self-quarantine. Kaya sa ibang countries, makusunin social preferences na naapod. Makasupog sa kultura nindang nasyon na maaram na ikapalan ang dahilan kung tatwarakan lang sa ng lugar. So, mas-self-quarantine na lang sinda. Kasi ito bagang habo mong mahiling or balikan sa istorya kang buhay mo na ikapalan ang kausa pagwarak ng helang sa inyong lugar. And then, ano ang possible policy response digdi? Ito bagang padagos-dagos na sabiyon siguro kang gobyerno na kita gabos magpangan niya. Naginigin naman ni actually ngunyan sa Pilipinas magtalabangan, tagabos kita igwang mayabag para di lako pining kailangan na inis. Ito bagang hashtag stay at home if ipo yan. Kaso yun nga yan. Di igabos kayang mag-dinner or magstay lang sa mga harong, may mga ibang ni mga taong mayong harong, kaya may post, may mga kaipon magtrabaho. At yan may hiling tayo yan sa actual example di mismo sa Camarines Sur. Ang possible response mo ko digdi ang gobyerno, screening and isolation, tapos pero iyan, paid sick leave, kung ma-quarantine kang 14 weeks, sagutin kang gobyernoan, kawarang sweldo mo. Now, aram ka economics, ikot na apod na macro and micro. May macroeconomics and microeconomics duwang branches kang economics. So, pangaunta man ang discussion ta sa macroeconomics of 19 ining sa microeconomics of COVID-19. Po. So, sa macro na kita, inikiwas lang kang I think Tuesday, sabi kang International Monetary Fund, ninalauman na bilog na ekonomiya, bilog na ban ekonomiya. Ngayon mabagsak 3%.
Pero ang mga advanced economies or ang US, kining mga nasyon sa European Union, mas pula ang ibabagsak na ekonomiya sa negative 6%. Ang mga siring kuya ni napod emerging markets and developing economy, biglalauman sa na negative percent ang GDP growth rate this year. Actually sa Pilipinas, lawas lang kaning ngayon na ALDA, biglalauman kang IMF, nagiging negative 6% ang satuyang sa pang-ekonomiya na taon. Ining gabos makakadanas ning recession, sinasabi nga ni nakagrabe ni Great Depression 1930s. Ay ba nga ni the Great Lockdown Depression. So sa Pilipinas, may hiling tapo dito sa graph na ini, ang buwang huritang na-experience na recession kang 1991, uya po yan, katubagan may gera sa Iraq sa Kuwait, ang sunod ka 1998 Asian Financial Crisis, ang 2009, nakaligtas ka sa recession, uya ang zero line, ini ang growth, din nagtatubo ang ekonomiya. So, positive mangyari. Duwang beses kita in recent memory nagkaigwa ng recession. Tapos nilalauman ngayon na 2020 magkakaigwa recession after 98. So, paluwas maning kakangwali lang ini, Tuesday man, nagpaluwas discussion paper and Philippine Institute of Development Studies. Ayan, sa Panginot in the Mr. Abigo, how ulit San Francisco Abigo. Lalaumanin na ang ang best case scenario ta, mabagsak daning 226 billion pesos ang satuyang ekonomiya. Po yan hali po sa kultura, sa manufacturing niya, sa transportation na and hilingon po do dakulao ng ibagsak ang wholesale and retail. Sararado nga ang mga tindahan, ang mga mall, for example, mga groceries. Ang worst case scenario, mas syempre, case is around 2.5 trillion ang mawawala sa tuyang ekonomiya ngayong taon. Yan hali sa pag-aadal na hinibo kaining mataga PIS. Statistics ka mong hihiling sa news, pero bihirang pag-uralan itong sa mismong micro level, sa mismong level kang consumer, level kang seller, as level kang inapod mga markets. Start with demand. So, syempre, dahil nga ni pigpapa-lockdown kita or pigpapa-self-quarantine gabos, so, sigurado, bagsak ang sa demand. Lalo na sa mga ibabakal usually sa mga mall. Example, restaurant sarado, hotels man ma-check-in ngunyan. Haluin na, haluin ng mayong flights. Tapos kasi mga biyahe sa sa barko. Sabi sa demand model tanol, mabaragsak ang presyo because of the lower demand, man and quantity, tamaloy and demand. So, dahil digdi, mababang ang kita, bilhensya ang mga negosyo, so mababaon ang katalan sa inda sa utang. So, nilalauman may magulpian, inaapod na mababang crop na po. So, dahil dako ang mababang crop or mababang maran and it or dehensya, syempre malang sa itong unemployment, madikit ang hiring, malangkaw ang tanggalan nin trabaho or pay off. Pero ang ibang mga produkto, mas kusuglugod ang demand. Arog ka, syempre healthcare. Ngani mo yung demand sa mga hospital and mga hospital and clinics. Syempre sanitizers, kabali na ang alcohol, saka ining mga sabon na papugas kamot. Sa mask, nagkakaubusan nga ni. Tapos syempre, sa pang-disinfect ang linig. Syempre, mabantayan tayo itong ina-apply buying and profit sharing. Napigtatrabaho naman ngayon kan mga concerned government agencies pangyenot na nga ng DTI. Syempre, kung may demand shift, mangyayari ay shift. So, dahil nga ng mga bahay ngunyan, limitado, sararado ang gabot. So, na-disrupt ang inapod na global chain. So, dakulan ng mga produkto ngunyan they available, pagsak ang supply. Siyempre, dakul nga ng absence sa trabaho, magpapa-work from home ang kadaklan. Siyempre, may mga kahong di umalma sa home. So, dahil di mababa talaga ang supply. Sabi sa supply and demand model, siyempre, dahil sa bababa ang supply, malangkaw kayo ang presyo sa mas babang
kantidad. Ayan. Ngayon nga ni medyo nauusog ang mga delivery. Usually, mahalang tao ang single bang nagde-deliver ng mga harong dahil aram lang dikit silang available mag-iwa kainin. Tapos makusog ang demand. So, ining arog ining pangyayari, igong opposite effect sa inapod ng dilhensya or profit, pero negative sa balance. Pero still, pwede ining mauli sa inapod ng bankruptcy sa mga layoff or kawaran ng trabaho. So, digdi na po kita sa kaso mismo kang Camarines Sur. Ayan. So, as of yesterday PM, yung official data hali sa DOH, Center for Health Development, Bicol, 5 ang kaso na sa Camarines Sur as 14 sa Albay. So, mas dako sa Albay ang positive cases. So, kung kang nakaaging semana bago na Holy Week break, sagkod mo yan na aldaw, nagkandak ako ng simple lang, saka mabilisan na survey ng mga estudyante sa BS Economics at din sa BS FM pang Partido State University. Bali yung klase ini. 3 sections. 66 gabos ang naka-reply, syempre lang ang Facebook. Tapos 61 digdi or 91% or sorry, 2% yaman mo yan sa Partido. Mantang nag-iiralan, ECQ. Ang mean age nila 21.5. Tapos ang average household size 5.96 or almost 6. Ang average na mga ka-star sa haro, yan, mga sinda bang naka-quarantine. Pinaka-healthy dyan sa sinda, naka-quarantine. Tapos ang household income, pasadit 800, pinaka-lang 50,000. Ang average, 7,856. So, base duman sa income classification sa pig-publish man na paper pa mga taga-PIDS kan 2018 sa pamimigay ni Dr. Albert Santos as in Bismanos, ang maaapod ang poor sa mga respondents din sa Sakoyang Rapid Survey, 45.5%, as in si iba. Low income, 16.7%, lower middle income, 9%, middle income, 4.5%. So, ba nga ang mga respondents di classified as poor. Ang type of environment man, kadaklan yaon sa urban, kasi kadaklan sa nasa mga sentro ka mga banwaan. Tapos, dakulan man ang naka-star sa mga farmland. Ayan. So, sa urban, duwa po, yan ang yaon digdi sa naka-quarantine or naka-lockdown. So, ang first na trade-off ng mga tao, syempre, in or out. Mas stay-home ka lang or malwas mong ginagad. So, sabi, almost 96% sa mga respondents, nag-stay mo as in the sendang harap. Pasok ang pig-file, sindaning hop. Nagluluwas. Kadaklan din nagsabing yes, yaon lang dahil mga harap. Actually, katagaluwas man mga 2-3 times a week. Ano po. Tapos iba talagang kulang na talagang idaasin na luwas-luwas. Ang mga haso na pigtaraon nila, kung taano sila nagluluwas, syempre nagbakal ng pagkakanasin bulong or may katrabaho kaya sa UMA, which is kung case man na volunteer mga bantay COVID, itong mga bangkal, mga frontliners, kung syempre nagnegosyo man diraray, igwang naglabadaa, nagkarigos, nagbahoin mga atama na hayop, igwang fill out ng SAP form, sabi nga kang DSWD, dapat tigkarong-karong, pero ining sarong case, sindamis kung tigpaduman sa barangay hall. Tapos igwang manakitusan na sa iyang pinsan. Ano man ang pagninda, kadaklan habang syempre natatakot or kinakabatuhan. Pero igwang man daang natungpa tapos na mumundo. Tapos kung bako sinda mismo sinagluwas, pighapot ko man sinda, isa yung nagluwas sa hamindo kung bako ka mo. Kadaklan nga magurang, tapos mga igwang man nagsabi pinsan. Tapos dikit nagsabi si boyfriend ninda o si partner o si sa indang esposo. So, hindi pa nagluluwas na ibang mga trade-off, pinakaatubang kan mga taga-Camarines. Mapinda sa tahaw affection o kagutuman. O itong maging paasanon kang pamilya, maging paasanon kang frontliners. O mapili sa pipiliwan ng pamilya o pipiliwan ng mga amigo.
Ano tapo ni na sabi? In, boredom or freedom? Ida ang mga rason kung tanong sarong tao na stay lang sa ilang harong. Siyempre, ang number one, takot sindang makulakitan. Or sindang maging paasahan kang gobyerno, makibanding da sa pamilya, or magsunod na sa gobyerno, magtabang sa frontliners, makanood ning magibo sa harong, yan ang mga dahilan da kung taano nagstay sinda sa sindang harong. Pero ano man ang mga rason kung taano maruluwas ang mga tao, maski igwang ECQ, sa inda, syempre kaipuhan magbakal ng basic necessities or kaipuhan trabaho or magbenta or para mabawasan, nabobore na di kaipuhan da luwas or kulang ng kwarta o di na abot or kulang ang nakuha ang life goods. O gusto lang madanasan gaya, siguro related ini duman po sa bobore kaya sinda, so gusto madanasan gaya rin ninda si dating pagbuhay bago ta nagkaigwang ECQ. Ang iba nagtatrabaho bilang frontliner. Sang iba, yung sinasabi nila, extrovert sila. Di nila kayang mayong nakakaulay. Or nasa laog lang sila kaya puhandaan nilang tagaluwas-luwas. Iba nagkikitransact sa bangko or mga money remittance centers. Iba nagsasabi, talagang may mga pasaway lang or habo lang magsunod sa gobyerno. So, paano sila nabuhay maski nga ni may CQ? Kada nagsabi, iko kayo sa diring mga tanuman or may nakasali ng pagkakan, may sa diring negosyo, may online da siyang trabaho, nagsira da, igwang nagpadarang relative ning remittance or kwarta. Ang sa kaso kang mga estudyante kang PSU natawan sinda kang Partido State University ning relief goods, kadaklan natawan ning relief goods sa LGU. Igwang man da ang private individuals na relief goods. Tas ang iba dahil duman giraray ang silang mga family members. Siyempre ang iba nakakakuha man giraray ning kwarta sa pantawid or 4Ps. Ang iba may savings da asinda. And of course, yung magsabi, patagos lang da asinda na naniwala sa Diyos. Ihapot ko man sinda dahil nga ni ang economic baga, this is a study also of how we interact with our fellow individual. Kung nagtabang lamang sinda sa mga kapitbahay or sa ibang tao. Kadaklan nagkatao ning rice, vegetables, fruits, or fish sa mga kapitbahay or mga partidaryo. Tapos ang isigi lang sindang pray, God, nagpasubli daan ng telepono sa nangangaipo, nag-heras ng impormasyon sa ibang tao. Naman gusto niya mag-share ng positivity or good news sa iyang mga ago. Ang iba nagbabantay sa neighborhood or sa indang komunidad para iwas ng mga parahapon as in mga kriminal. Igwang nagpapadara ng kwarta sa indang mga relatives. Ipapasubli ning bikulo. Kasi ng iba, daada ko lang ng pagkakan, sa itong mga goods na picture sa naka-GU, pinapanaon lang ninda sa ibang tao na mas nangangaipo. So, hinapot ko man sinda kung ano ang general feeling ninda tungkol digdi sa wide lockdown. Akla nagsasabi nga, gabat sa pag-matter mo mundo. Ang iba ini, nervyos, worried, na-alarma, pero dakol man ang bored, dakol ang naaagot. Guaman, mga active ang paghiling, manda asinda. Man napipikon, asin na frustrate. So, may natatakot. No? Yan pa lang po ang puring. So, overall, ini mga nagkahiriling ta sa Camarines Sur dahil digdi sa COVID-19 epidemic. Number one, nahiling ta kung paano padagos na nagsusumikap mabuhay giraning normal ang kadaklan sa mga Bicolano. Nahiling ta kung paano kita na sa lamuhangon niya, kadaklan, nag-iingat na, paglimitahan ang salamuha sa ibang tao. Kasi kadaklan mo niyan, mag-inang magayon na, ini man ang good news, kadaklan mo niyan ang dawa ang kwarta dahil may harani sa mga gulayan, sa siraan, sa natural environment, kasi na nagkakagurutom. Tapos we discuss naman ang mga mood sa external effects, sa social preferences, sa nagbabang demand, sa nagbabang supply. Kasi ang pinakadakulang trade-off talaga sa gabos na bako lang pinakaatubang kan mga taga Camarines Sur, kundi ka enterong kinaban, anong mas pipilion ta? Ang ekonomiya or kabuhayan ta, kuan sa tong salud, kuan sa tong buhay.
Ini man giraray ang padagos na kinakaatubang bako lang kanlambang individuals sa iyang karong, kundi ini man ang kinakaatubang ngunyan na trade-off, dilema, kang mga gobyerno sa enterong kinaban. Anong iinuton? Kabuhayan, kita, negosyo, o itong salud, buhay, or itong ligtas kita sa COVID-19. So, hindi po nagkatapos ang sa kong halipot sa naman na pagharas manungod sa economics of COVID-19. Just mabalos po sa endong pagpartisipar ngayon natin. Okay. Thank you, sir. Thank you, Sir Bulao, for that very informative lecture. I guess we still have around 6 minutes left, and we can entertain at least 3 questions or until maubos si time ta. So there's a question. You may type your questions and pwedeng basahin ko na lang yung questions, or you can directly ask Sir Rojo if you want. But for now, I'll be asking this question from Miss Romero. In your expert opinion, how will the pandemic affect the economy on a local level, regional, or provincial? So will it be the same as the effect from national, or there will be a difference? I think, sir. Okay? You, Miss Romero. Magayon ang hapot ni Miss Romero pang comprehensive exam sa MA Economics na program. Gawis-gawas na. So, pero magayong hapot kasi nagpupunta sa macro and down to the local levels. Malinaw na grabe ang epekto ng pandemic sa gabos. Pero para pareho, sabi nga ni Kayan, bako man gabos kita maapektuhan kang COVID-19 pero bakong para pareho ang epekto. For example, pag abot digdi sa hapot, how will the pandemic affect the economy at the national level? Maririsata, ang pinaka-nagrabing mga nasyon sa COVID-19, itong may direktang active economic relationships with China. Kaya baga nanganaan ang Italy, for example, tapos ining sa Asia. Kasi kita itong mas nakikipag-ugnayan with direct flights kita lalo na sa Wuhan. Kaya ang mga last na dakulon ang naulitan digdi sa Pilipinas kasi may direct flight baga ang naiya sa airport kang Wuhan mismo. So, yan ang pinaka-grabe. So, dayan para pareho. Kasi, for example, sa New Zealand, ngunyan, sa mga rason kung taan sinda dayman gayong tinamaan, bako lang sa dahil matibay ang stand ng leader, siguro sa factor na yan, si leader niya. Pero sa mga nahihiling tang reasons is, ding gayo madalas ang flights ninda with China, lalo na sa Wuhan. So, yan. Tapos, abot na naman sa provincial or regional economies, dahil giraray para pareho. Sabi nga ni duman mo sa pag-aadal pinibo kang COVID-19 team kang UP Diliman, may mga certain lugar lang na pinaka-delikado sa COVID-19. Siyempre, obvious na NCR, Region 3, Region 4A, ining sa may Central Visayas. Sinda na naman ito may pinaka-active na transactions with, not necessarily with China, pero kapos na na-expose sa China din, at the same time, ibang countries na exposed na dati sa China. Ini man ang maray maot sa case kang ining mga advanced economies naman sa Pilipinas. Siyempre ang pinaka-advanced naman talaga ining NCR, Metro Manila. Bad side, since sinda ang may pinaka-marahay na ekonomiya, sinda ang may direct exposure man sa China and other countries na igwanan mo niyan yung lakop na kaso ng COVID-19. And maski sa local, kung may hiling ta, medyo good news pa ining results digdi sa rapid survey ko sa mga estudyante. Kasi kadaklan sa enda na sa Partido. May paman kaso ng COVID-19 sa Partido. So, dawa talaga magbasay ka technically, assuming na tama ang date na kukuata sa gobyerno. Safe ang giraray. So, kasi may kadaklan ng lugar sa Partido na si mga daipang na ning direct na transaction with Naga. Karamta sa Naga may 5 ng positive cases. Safe ka, natural safe ka sa COVID, that ka man lamang ng exposure sa Naga, for example. Hindi man sa araw ganing kaso, advantage na itong pag mas tayo pa sa modern economy, mas magiging safe ka man sa virus. At the same time, may hiling itong contrary sa nahihiling sa national news baga lalo nadakol na nalamang gutom sinta,
ruluwas na naghanap nga ning pagkakain kabuhay nangyayari digdi sa to ninhuli ta kadaklan sa to may mga sadiring tanom halimbawa may mga sadiring sources ning pagkakain ang ibang mga nasa coastal syempre madaling maghanap ning pagkakain sa dagat or tong mga nasa gilid ng kang salog or mga forest. So iba-iba ang epekto kang COVID-19 sa iba-ibang lugar man sa Kinabahan, iba-iba lugar sa Pilipinas. Ang good news na nailing ko naman sa pag-aadal UP COVID response team, ang Bicol low risk kita sa COVID-19. Ang problema tamayo pa kita mass testing so far digdi. So di kitang gaya nakakasiguro na akala tas healthy lang mga kairibahan digdi pero ito pala mga asymptomatic na sin data di man na test for COVID infection. Sir, there's a probably I guess the last question because we're running out of time. There's a question from Mr. John Vela. Ano po ang pagkakaiba ng trade-off tapos opportunity cost in relation din sa pandemic na nakaka-apekto sa economy? Okay, thank you for the question, John Roman. So, context mo lang yan. Ang trade-off and then opportunity cost, Resinda, although mag-iang concept. Ang trade-off, ito may kinakahampang tang masakit na pagdesisyonan. Itong kay puhantang magpili nin saro over the other. For example, ka na, makakain ng fried chicken or pork, for example. That's the trade-off. Opportunity cost, itong mo na kung nawara sa imo, ulit na nagpili ka kansarang bagay. Example, sa case kang COVID-19, ang trade-off ngayon, mas ako sa laog kang harong or maluwas. Pag nag-stay ka sa imong harong, pinagpili ka na, mayo ka ng trade-off, pinili nang nag-stay ka sa imong harong. Anong opportunity cost mo? Ito yung sinasabing ang iba na freedom.